on 22. detsember, talvine pööripäev 2015. Mina olen siis jälle Vooremäel. Täna on 5 kraadi sooja, lund jälle ei ole, nagu viimastel aastatel kombeks. Ja vaatame, kas voorelin täna ennast ilmutab. Hakkan raudallika poole astuma. Näe imet, siit põhjast hakkab mingi ümmargune kivi välja kasvama. Varem seda küll ei olnud. Linn hakkab vaikselt välja tulema siit. Aga ma ei hakka seda kookima, päris nii need asjad ei käi. Mõtta, kas ma siit üles kasvan. Nagu näha oli, siis linn hakkab vaikselt kivihaaval allikast üles tõusma. Täna on 7. kord mul allikal olla linna päästmas ja 7 on maagiline number. Nii et kivi leidmine allikast oli tegelikult täiesti ootuspärane. Kuid arvata võib, et kevadisel pööripäeval on siin ehk veelgi rohkem neid kive. Jääme siis kevadist pööripäeva ootama, loodame, et vahepeal lumi ka maha tuleb.